Hello, assalamu alaikum, beggúnore aicá aicá onora beggún bála asó. Te onorar hañsé abar sebok gua nagi. Toi lesson number óilde 32. Toi 32 onorar hañsé nagi. Onorar hañsé bout diya giyé. Toi añára iín beggúne sai félli ekkán sentence baki asé, honnán hoilé ekkán hotá baki asé, yáni four. Declarative sentence, interrogative sentence, imperative sentence onorar hañsé diya giyé. Ehón óilde exclamatory sentence. Exclamatory sentence óilde ki? Bóle gorí, bóle gorí añára hodún miss no gorí. Bóle gorí, ze hotágún bóle gorí mehsús zahér gorí híinore ki hoibó? Híinore ki hoibó? Exclamatory sentence. Ze hotágúnore bóle goríyore mehsús zahér no gorí, híinore exclamatory sentence hoibó. Te añára dekílam mazé mesal di, our football team, our football team football team won. Tui yián kúcir óiye de dilottú, dilottú, endilla bóle goríyore tui mehsús goríyore zahér goijjó de. Kiyá tuáñr team, añárar team zitte de tolla. Toi yiánore ki hoibó? Exclamatory sentence hoibó. Toi eçé foilar furanti mazé, furanti mazé uggúa dekí diyé eçé, muinna gorí eçé. Ibare exclamatory hoibó. Toi zendilla tuáñttú bóle gorí mehsús hodún zahér no goró, híin lekíbar somot de otóba foribar somot de buzíba de ki? Ei bóilde exclamatory, ibá tuñí dilottú mehsús goríyore zahér goijjó de, híanore ki hoibó? Exclamatory sentence. Toi, eçé mani ki hoiyé de, our football team, our football team won, añára futbolor group endilla team ókkole zitte. Toi dui lombor mazé óilde, what a wonderful, I mean, what a beautiful girl. Ki cúndoijja maiyafua. Ki cúndoijja maiyafua. Añára endilla dilottú ibá hondilla gorí dekíle mottor, ó mare, beci cúndor naiya. Hín hoiyóre añára dilottú endilla añára beci bóle goríyore mehsús goríyore zahér no gorí, ki zahér goijjé de, beci cúndor hoiyóre zahér goijjé de. What a beautiful, ki e cúndoijja maiyafua, hín hoiyóre tuñí bóle goríyore mehsús zahér goijjé de, híanor zahér de. Toi hían lekí baade eçé, e muinna ekkán asé de, hían diyum. Hían no dile sentence no óibo. Toi eçé ki hoibo de, wow, that's great. Mani óilde, wow, ó, hían bála óiye. Wow, ó, hían bála óiye. Hían tuñí zahér goijjó de, mehsúsore zahér goijjó de, híanore ki hoibo? Exclamatory sentence hoibo. Toi arekkán, well done. Well done óile bála óiye. Bála óiye, ze honó ekkán kessú ekkán goijjé tuñí beci gom faiyó. Híanore ki hoibo? Beci bála óiye. Kiyá hían tuñí mehsús goijjó de. Bóle gorí mehsús zahér goijjó. Toi arekkán sentence di onorare, oh God. Oh my God. Uggúa zahér hodún maincé yá. Ze honó ekkán kessú ekkán cúndor otóba taajjub ki hoibo? Hotá hotár mazé ki hoó? Oh my God. Ó Allah. Héndilla hoó, añára hoó, ó Allah, ó añár Allah. Héndilla gorí uggúa zahér gorí. Ibáre ki hoibo? Exclamatory sentence hoibo. Toi areggúa sai, amazing. Amazing hoilé taajjub. Amazing Grace. Amazing Grace hoilé taajjub rahámot. Héndilla cíkar goríbo, héndilla zahér goríbo. Toi exclamatory sentence hoilé abar hoi, eçé bout asé, bout dhoilla bout hotá asé. Tui onora foribár somot ze hotágun lekíyore, lekíyore Fúranti mazé endilla muinna ekkán loi faiba de, híyan táile buzíba de ki, yían dilottú bole gorí mehsús ókkole zahir goijjé, mehsús zahir goijjé de buzíba. Toi hondilla buli hoilé, beci simple buzito, beci asan buzito. E fura yían dehíle buzíba de ki, ó, manúic ibá zorur, tuáñr hañsé kessúkkan raikké, buzíba de ki, ibá dile buzíba de, ó, manúic ibá beci bole goríyore mehsús ókkol zahir gorí añár hañsé diyé de, endilla gorí zahir goijjé de, endilla buzíba. Toi acá goijjí onora buzí faijjó. Te arekbar mazé dahá óibo, ya arekbar mazé ainnon de subject, ainnon de arekbar mazé. Onorare cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoó de, e notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore e video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.